Hai rimchaksoa sakantikon ia JDR Vlog channel-ona. Dakemon da·alde chinga a·bao re·baramo. Ei, a·bano re·bara dake a·ba ian a·ba ne. A·bao re·bara dakeming ia ta·a. Ta·a ge·naka ia a·bao. Angni mandede me·rakku ge·enganamo. Dakemina ian gue bagan, ian angni baganmo. Ian, iai, angni roangoba nokkapchim. Dakeming da·alino dongjaha, ambino rogen. Da·ino bosturang dal·dal jokono rogen, roade. Dakemina bosturang dal·dal jokono rogen, ia nokkapomo, ia nokkapo. Dakemina ia chi guerang dal·dalbaengjok. Dakemina ia guerang dal·dalbaengjokmo. Ia gue bagan, ia ba angnian ne. Dakemina ia gue bagan gimikan angnian dakemina, cherang sadugipa mangni bagan. Ai, ua bang·e dal·dalan nikatgipamo. Uade angni sadugipani bagan. Dakemina ia wa·te bagande angnian ne. Ia wa·te bagan ba angnian. Dakemina ia a·ba. Dakemina ia chera ian gue bagan ba angnian. Dakemina ia ra·ba ia bilsi ong·a. Dal·ade dal·jamo. Dal·jamingba chinga iko oeming bilsio bosturangko pale cha·paengamo. Maina cheri kangalgipa mande ong·ani gimin. Kangalgipa mande ong·ani gimin a·barangko ge·oesa cha·paengamo. Nama saoba gitalgipa mande donggenchim ong·ode ia babu bi·sa. Ia bostu ge·engana biamo. Ta·a ge·engana. Dakemina ura ma·gipa, babuni ma·gipamo. Ian me·rakku ge·enga. Jensalo me·rakku dal·genchim ong·ode cha·na man·gen. Saoba gitalgipa mande donggenchim ong·ode, like ka·e, comment ka·e, donangpana gualpanabemo. Namnikgipakosa ne, namnikgijagipa mandekode ong·ja. Ian dakpile buring dongaikomo. Dakemina buringrang dongaikoa, iarangko mikkang bilsirang a·ba ong·ateming gue ge·gen. Aro ia bilsina iano gue ge·atgen. Ia gimik gue ge·gen. Ia nono, wow, nono gue ge·gen. O, chide simu ge·jokchimo. Anga simu ge·ahachim, deba simukode matchu kaiming matchurang cha·tokaha. Dakemina da·ode iano, ai, uarango anga guerang ge·na miksongemo. Iano gue miksonga. Ai, ua gue. Ai, ua gue. Uko anga ge·gen ianomo. Ia bilsin ge·gen wachio. Dakeming iasan da·alni vlog video-de mo. Jen namnikode like ka·e donangpachina pilak sakantikon mol·motenga, fans angni followers-rangkoba mol·motengamo. Dakemina namnikgipakosa ne. Namnikgijagipakode ine aganja, namnikgipakosa. Dakchakpabo inesa mol·molatpaengamo. Na·songni dakchakachi haida changsade anga na·songko invite ka·atna man·aba dongamo. Invite ka·gen. Maina angade YouTube-ni tangkakode okna inede angade, cha·na inede angade comment ka·jemo, video-te vlog ta·jemo. Invite ka·gen inesa changsade anga invite ka·gen. Ia vlog-ni tangkachi anga, ia angni vlog video tarienggipani tangkachi anga invite ka·gen inesa anga vlog tariengamo. Man·a sitbate, ronade an·senga ia biapmo. Ronade an·senga, nibo dakpile an·senga, o, gimikan an·senga. Nimingba da·alde anga nokona samo, noko dongaenga da·alde. Deba knal amsalo anga ong·katanggen, uno anga na·songna video-ko tariatgen ne. Next video, bye bye.